עפעס א גרויסע א לאנגע דרשה וואס דורש דרש דער גאון וקדוש ר' אלי' גוטמאכער דער צדיק מגריידיץ געווען א תלמיד פון ר' עקיבא אייגער, הא? איז געווען ער איז דאך געווען מופת הדור, געפינט זיך ביי יעדע שס גמרא, דאס איז א דרשה וואס ער האט עס געזאגט שבת הגדול תקצ"ח, ער האט איבערגעחזרט דעם דרשה תר"ב, און מוצאי שבת הגדול תר"ב האט ער זיך אוועקגעזעצט לחלקם, האט עס אפגעשריבן, און וציוו לחלקם ביעקב להפיצם בישראל, צו מפיץ זיין מקצה העולם עד קצה, האט ער עס אריבערגעשיקט מוצאי שבת הגדול, אז אידן זאלן וויסן וואס דער נאכט איז רבותי, און ס'איז כדאי רבותי עס נישט ארויסצונעמען פון מח, ווייסט דאך ס'איז דא א ווארט, ס'איז א שיין ווארט געגאנגען, ס'איז דא א ווארט וואס דארף אריינגעפרעגלט ווערן אין מח און נישט פארגעסן פון דעם ליל שימורים. דער בריוו איז געשריבן געווארן, ער שרייבט דארטן, ס'איז גאר א לאנגע, מען נעמט ארויס ממש דעם תמצית, ער האט געשריבן די עולם זאל וויסן, אז ווער ס'ווערט איז געבוירן געווארן מיט א מזל רע און ער הייבט אן צו מפרט זיין, צי ס'איז בבונה אדער האט נישט קיין קינדער אדער לא עלינו צער גידול בנים, צי ס'איז בחיי זאגט ער אין געזונטהייט. מחלות, יעדע זאך איז ער מפרט. צו במזונות איז ער מפרט, ער זאגט אז ווי ער לייגט א האנט נהפך כחומר חוסם. און ווייסט ווי געווארן, ס'איז דא א מענטש ווי ער לייגט א האנט ווערט גאלד, און דא א מענטש ווי ער לייגט א האנט ווערט אייזן. א ביש גדה, לא עלינו. זאגט ער זיי זאלן וויסן, האט ער געזאגט, אז דעם נאכט וועסטו משנה זיין די מזל, און מפרט, אויף קינדער, אויף חיה, אויף מזונות, אלצדינג משנה זיין. פארוואס? זאגט ער, ווען א מענטש געפינט זיך אין א אין א צימער וואס איז פארמאכט א חומה פון אלע זעקס זייטן, אויבן, אונטן, פון אלע פיר זייטן, ער איז פארמאכט אין א חומה, א חומה, נישט נישט נאר ס'איז נישטא קיין טיר, ס'איז נישטא קיין לעכל, ס'איז גארנישטא, ער בלייבט דארטן, ער וועט פון דארט נישט ארויסגיין, ער איז פארמאכט, געענדיגט, געענדיגט, ער איז דארטן ענדיגט. אבער טאמער ס'איז דא אין דעם וואנט דארטן א קליינטשיקע לעכעלע, זאגט ער, א קליינע לעכעלע, נעמט ער א האמער און קלאפט ארויף און אראפ און ער איז אינדרויסן. האט ער געשריבן מען זאל וויסן אז דער נאכט איז מראשית כזאת הודעתו געלעכערט אויף ניסים אין יעדן חומר וואס עס געפינט זיך נאר נישט פאר אידן, דער נאכט איז געלעכערט ניסים און מען זאל וויסן דארטן קלאפן פארוואס זאגט דער יהודי אז שטייט אין מדרש דער מדרש זאגט בלילה ההיא נדדה שנת המלך זאגט דער מדרש אמר אלוקיו של אמו זו עסקי להיות עושה להם ניסים בלילה הזה. דער באשעפער האט געהערט אמאל אזא ווארט, ער איז עוסק, דער אייבערשטער עוסק האט געהערט אמאל אזא ווארט, בלילה ההיא נדדה שנת המלך, ס'איז געווען ליל הסדר, ליל שימורים, אמר אלוקיו של אמו זו, עוסק להיות עושה להם ניסים בלילה הזה, כביכול דאס איז פארנומען, כביכול פארנומען מיט ניסים. מראשית כזאת הודעתו מלפנים היתה גילותו, דאס איז געווען ביי אברהם, אברהם אבינו, מלחמת המלכים, קוקט אריין וואס שטייט אין מדרש מיט וועם ער האט געהאט צו טון, מלחמת המלכים, פיר מלכים, איר ווייסט מיט וועם ער האט, מיט וויפיל ער האט געהאט צו טון, איר יודע וואס איז געווען, ער האט אויפגעהויבן עפר און ס'איז געווארן חיצים, עס איז געווארן חיצים, עס איז געפלויגן דארטן, וואס איז? ווייל אלוקי שלמה זי עוסק להם ניסים עושה להם ניסים בלילה הזה וחולק עליהם לילה. און וואס די גמרא דערציילט אין סוף מסכת סנהדרין אז סנחריב הרשע נאך וואס ער האט איינגענומען די גאנצע וועלט די גמרא אין חלק ער האט איינגענומען די גאנצע וועלט ער איז געקומען זאגט די גמרא מיט 180 טויזנט גענעראלן מיט מיליאנען זעלנער איז ער אנגעקומען קיין ירושלים צום חומה ער איז אנגעקומען צום חומה זאגט די גמרא האט געבעטן הבא לי ביסטארקע ביסטארקע הייסט אזעלכע כוסות בענקלעך. ער וויל ארויפגיין, ער וויל זען מבעד לחומה וואס טוט זיך. ער האט געגעבן א גיי ארויף און ער האט געגעבן א בליק, וואס טוט זיך דארטן? האט ער געזאגט, אויף דעם האב איך געדארפט אייננעמען די וועלט? אויף דעם האב איך געדארפט קומען מיט מיליאנען זעלנער? גייטס אלע שלאפן, מארגן מיט א וויש גיב איך עס א פליק אפ. און אלע געגאנגען שלאפן, זאגט די גמרא דארטן, די גמרא ברענגט די פסוק ויהי בלילה ההוא, ס'איז געווען ליל שימורים, ויהי בלילה ההוא ויצא מלאך השם במחנה אשור והנה כולם פגרים מתים, אלץ אויסגעשטארבן פארוואס? אלוקיו של אומה זו עשו כאילו עושה להם ניסים בלילה הזה. ער, דער ר' אלי' גוטמאכער, ער הערט גוט, ער שרייבט עס דארטן אויף א קשיא, און דארטן פייערט ער, דער ר' אלי'. ער זאגט די גמרא זאגט, אלע ווייסן די גמרא, האט דאך יעצט געלערנט מגילה ויעבור מרדכי, ויעבור מרדכי, רב אמר שהעביר יום ראשון בתענית, אז ער האט געפאסט ליל שימורים, יא, די דריי טעג איז דאך געווען י"ד טו ו' ט"ז. טא פארוואס האט ער געפאסט? וואס איז? איז דא א גזירה? ווען איז די גזירה? די אנדערע יאר י"ג אדר דארפסטו יעצט פאסטן? די אנדערע יאר י"ג אדר קענסטו פאסטן נאך פסח? ליל שימורים מבטל'ן א כזית מצה מיט אלצדינג? וואס האסטו יעצט געפאסט? און בכלל פרעגט ער דארטן, ביי אונז אידישע פאלק ווייסט מען ווען די גרעסטע זמן מבטל זיין גזירות? ראש השנה, יום כיפור, אז ער איז מיין תשובה, דעמאלטס איז די זמן מבטל זיין גזירות. וואס איז דאס יעצט? איז א אנדערע יאר, ג' אדר דארפסטו יעצט פאסטן? זאגט ער דארטן, אויף דעם זאגט ער דארטן אז ווען ער פארמאכט מיט א חומה ווייסט ער ער וועט נישט ארויסגיין נאר אויב ס'איז דא א לאך דעמאלטס גייט ער. זאגט ער ס'שטייט אין מדרש אין מרדכי ידע את כל אשר נעשה. זאגט דער מדרש וואס טייטש מרדכי ידע וואס טייטש ויקרא מרדכי פארוואס ויקרא מרדכי את בגדיו ווייל מרדכי הצדיק האט געוויסט אז נישט דער מלך טיפש אחשורוש האט געחתמעט אויף די איגרות נאר דער רבונו של עולם אליין ונחתם את טבעת המלך דער רבונו של עולם האט געחתמעט אויף די איגרות זאגט ער וועט נישט העלפן נישט ראש השנה און נישט יום כיפור. ראש השנה יום כיפור בעט מען קרע רוע גזר דיננו אז כביכול זאל נישט חתמ'נען, אבער אז ס'איז געחתמ'עט מיט טבעת המלך העלפט נישט נישט ראש השנה און נישט יום כיפור אויב ס'איז געחתמ'עט, ווען קען העלפן? נאר ליל שימורים, פארוואס? זאגט ער דארטן ווייל דא איז געלעכערט אויף ניסים, דא האסטו געשריבן א בריוו אז די עולם זאל וויסן אויסצונוצן דעם נאכט אריינגיין דארטן אריינגיין ווייל ס'איז געלעכערט אויף ניסים, די אייבערשטער באשעפטיגט מיט לעשות ניסים און דארטן געלעכערט אויף ניסים. און ער שרייבט דארטן גלייך ווען ער ברענגט מרדכי הצדיק, זאגט ער אין דעם נאכט גזר דין שיש עמו שבועה וועט ער אויך צורייסן, דאס האט מרדכי הצדיק געוואוסט, אז אין דעם נאכט א גזר דין שיש עמו שבועה וועט ער צורייסן, ראש השנה יום כיפור נישט, ווייל ראש השנה יום כיפור איז נאר זאל נישט חתמ'נען, נאכט נאר מיט טבעת המלך און נאר ליל שימורים. נאר ליל שימורים. טייטשט ער דארטן דעם פסוק, כה אמר ה' בעת רצון עניתיך וביום ישועה עזרתיך. בעת רצון עניתיך זאגט ער בעת רצון איז איז יום כיפור. יום כיפור איז עת רצון. דאס שטייט דאך אין חז ל. עניתיך האט געהייסן חמשה שנים. אבער די גייסט זיך א מיישע צו אבער וביום ישועה דאס איז ליל שימורים עזרתיך דארט דארפסטו נישט חמשה שנים ווייל דו ביסט געלעכערט ניסים גיי נאר אריין דארטן איז ער דארט מסביר אז דו וועסט גיין דא אויפן כביש וויאזוי הייסט דא די גאס? תכלת מרדכי גיי דא אין תכלת מרדכי דו וועסט גראבן אין כביש וועסטו אנקומען צו וואסער? ניין גיי אין מאה שערים קרויט וועסטו אנקומען צו וואסער? ניין דו גיי ווי די די עס גיין אבער פאר פלאץ, עס גראבן אין א פלאץ וואס מען ווייסט ס'איז געווען דארטן א מעיין, וועסטו אנקומען צו וואסער. דאס האט ער געשריבן מען זאל וויסן אז דער נאכט איז געגראבן אויף ניסים, גראבן דארטן, דארטן איז גראבן, דאס האט מרדכי הצדיק געזאגט נאר דער נאכט ויעבור מרדכי עבר יום השלטון. און מסיים דעם בריוו אז מען זאל וויסן אז פונקט ווי ווען איינער גייט ארויף צום צווייטן און ער בעט פון אים די בעסטע חבר זיין, און ער בעט פון אים א הלוואה, ער דארף א וויכטיגע הלוואה, איז טאמער האט ער, וועט ער גלייך געבן, איז דאך דער בעסטער חבר זיינער, טאמער האט נישט, וועט ער זאגן, איך האב נישט, גיי ארויף צו אים און איך חתמ'ע דיר ערבות. דאס איז דער משל, זאגט ער, זאלסט וויסן, איינער וואס האט געגראבן אין דעם נאכט, זאגט ער, אפילו עסט נישט זען די נס וואס דו האסט געבעטן, עסט מוזן אין דעם יאר זען ניסים ווייל דו האסט געגראבן ביי ניסים. זאלסט וויסן, דו האסט דא אנגעגראבן. יא רבותי, ווען די שפת אמת זאגט דא עושה גדולות עד אין חקר ניסים ונפלאות עד אין מספר, וואס הייסט אין מספר? ס'נישטא קיין מספר? מיליארד, זאג הונדערט מיליארד, ביליאן מיליארד, ס'דא נאך נאך מיליארד אויכעט, ניין? דא נאך מער, וואס הייסט אין מספר? נישטא קיין מספר, וואס הייסט וואס הייסט נישטא קיין מספר? איז די שפת אמת פשוט, ווייל יעדן יאר ווערט געקוועלט, ס'ווערט נייע ניסים, ס'ווערט געגראבן נייע ניסים, פון ס'קוועלט אין אלע אידישע הייזער, ס'ווערט געקוועלט, און ממילא האט עס נישט קיין מספר, ס'קיינמאל ענדיגט זיך עס נישט. ס'איז כסדר נייע ניסים. נאר אונז דארף מען דארטן אריינגיין דערביי. אריין, די ערשטע זאך איז אריינגיין און שפעטער זיך טובל'ען דארטן. די ערשטע זאך אריינגיין. איינער האט געפרעגט דעם נפש חיה פארוואס ער מאכט אויף די טיר ביי אליהו הנביא, ביי שפך חמתו. אליהו הנביא קען נישט אריינגיין דורך די וואנט? דורך דעם קלאץ קען ער נישט אריינקומען אליהו הנביא. איך ווייס נישט, איך האב נישט געזען, אבער איך האב געזען. ער קען נישט אריינגיין דורכן וואנט? וואס וואס מאכט ער אויף די טיר? אזוי האט ער געפרעגט דעם נפש חיה. האט ער אים געענטפערט, אוודאי קען ער אריינקומען אויך דורכן וואנט, אבער צו דיר וועט ער נישט אריינקומען אויב דו וועסט אים נישט עפענען די טיר. דו ווילסט דאך ער זאל אריינקומען צו מיר ווילסטו. גרייט צו א כלי, גיי הייב זיך אן צו גרייטן אביסל. כפי הכנתו ווי דער רמבן זאגט ביי די אלע מצוות, ווי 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 דו גרייטסט זיך. איך ווייס דער פרישה ברענגט אין אנהייב תע"ב, זאגט ער פארוואס בשם רב עמרם גאון, פארוואס מאכט נישט קיין ברכה שעשה ניסים ליל שימורים? פארוואס מאכט נישט ליל שימורים שעשה ניסים? אז זי האט געמאכט פורים האסטו געמאכט, חנוכה האסטו געמאכט, פארוואס מאכט נישט שעשה ניסים? זאגט ער רב עמרם גאון משום דיום ישועה, דאס הייסט יום ישועה די ליל שימורים, וישועה עדיף מנס. שעשה ניסים איז צו קליין אויף אים. זאגט ער עס איז צו קליין. די בלייבן נאר נישט קליינע השגות ווען די מענטש זאל נישט בלייבן אזוי קליין. יהודה פון נס. רבותי, עפענען די טירן, ווי האט ער געזאגט די נפש חיה, עפן די טיר, פתח דלתי לבך, און הייב זיך אן צו קאטשען אין דעם, הייב זיך אן צו טונקען אין דעם, ווי האט געזאגט רבי לייבל אייגער, מען לייגט אוועק א ביצה ביי דעם קאר, פארוואס? ווייל מען זאגט אן די מענטשן, זאגט מען אזוי, הער זיך איין, דער רבונו של עולם איז דא, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש וואס דער עולם זאגט עס ביי די הגדות פאר לחמא עניא, יא, פקידה בתר דא, יא ווי אזוי שטייט דארטן? דעם זוהר הקדוש אליין דארף מען דאך א קודשא בריך הוא, ווען דער מענטש הייבט אן צו נו, זאגן אין סיפור יציאת מצרים, איז דער רבונו של עולם געזאגט פאר כל בר מליא דיליה אראפ, ער גייט אראפ צו אידישע סאלאן ער וויל הערן ווי אידן זענען משבח זיינע ניסים, אזוי שטייט דארט וחדאם בפרקני, ער זאגט, ער זאגט, וחדאם בפרקני, כדין איתוסי חילו וגבירתא כביכול זאגט אז דאס גיט מיר דעם כח, דער האט השגות, אונז גיבן די שכינה הקדושה איז דא. חתם סופר, חתם סופר זאגט כל דכפין וואס הייסט די שכינה הקדושה איז דא, וועגן דעם זוהר הקדוש, ער זאגט זאגט כל דכפין ייתי וייכול כל דצריך ייתי ויפסח, זייער שיין, פארמאכט די טירן אויבן און אונטן מיט די ריגעלעך און מיטן שליסל און זאגט כל דכפין. איך וויל אין בית מדרש אויסקלאפן אין בימה, כל דכפין ייתי וייכול. זאגט דער הייליגער חתם סופר, איך קען עס נישט מאכן אין בית מדרש, איך האב נישט קיין פלאץ פאר אזא גרויסע עולם, איך האב נישט קיין פלאץ, איך קען עס נישט מאכן אין בית מדרש אויסקלאפן כל דכפין ייתי וייכול, איך האב נישט צוגעגרייט פאר אזא עולם, איך האב נישט צוגעגרייט. אבער נאך ווי דו הייבסט אן לאכן ביי איינער זאגט דער חתם סופר שטייט דאך אין זוהר הקדוש אז דער רבונו של עולם זאגט ער קומט אראפ אין יעדן אידיש סאלאן, ער זאגט יעדע אידיש סאלאן ווערט א בית המקדש, דער רבונו של עולם קומט אראפ, ממילא האט שוין זיין פלאץ פונקט ווי בית המקדש אדם המיעוט מחזיק את המריבה, און וואס איז זיין מיט עסן, זאגט ער אויף א צווייטן פלאץ האט עס זיין פונקט ווי עס איז געווען ביי אשת עובדיה, עס האט זיך געגאסן שמן דארטן, יא, האט זיך געגאסן, עס וועט שוין זיין, אלץ וועט זיין אז שכינה הקדושה איז דא, נאך די הייבט אן לייגן מים קען איך שוין זאגן כל דכפין ייתי וייכול, ווייל די זוהר הקדוש, זאלסטו וויסן די שכינה הקדושה איז דא, עס ווערט א מקום המקדש. וכן הלכה אויכעט, וועגן תוס' און שלושה שאכלו, תוס' און שלושה שאכלו זאגט אזוי איז דאך די הלכה אז מען זאגט הבלע ונברך טאר מען שוין מער נישט עסן ביי יעדע סעודה, אבער א קליינטשיגע תוס' זאגט תוס' מי ששכח לאכול אפיקומן, און אז ער זאגט הבלע ונברך מעג ער יא עסן די אפיקומן, פארוואס? ווייל אתכא דרחמנא יתיב, פונקט ווי ס'איז דא אתכא דבעל הבית, אתכא דרחמנא שכינה הקדושה איז דא. ס'איז א הלכה'דיגע פארשטייט זיך דארף מען וויסן. ווערט געברענגט ווערט געברענגט אין של"ה הקדוש אז מען זאל נישט רעדן נישט פלאפקען נישט פלאפקען ביים סדר ווייל ס'איז די שכינה הקדושה איז דא ס'איז כפשוטו ס'איז נישט נאר כמדרשו ס'איז כפשוטו רבי שמעון שקאפ האט נישט גערעדט א גאנצע נאכט א גאנצע נאכט נישט גערעדט האט אים געפרעגט וואס א תענית דיבור האט ער געשריגן ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה כי דער רבונו של עולם איז דא אני ולא מלאך. פארשטייט זיך די טייטש איז נישט קיין נו א בא בא בא, ס'איז לעבעדיג, מיט א פרייליכקייט, מיט א פרייליכקייט, אבער קיין שיחת חולין קיין דברים בטלים נישט רעדן. ממילא אין תכלית זאגט רבי לייבל אייגער אזוי, פארוואס לייגסטו א ביצה ביי די קערה? זאגט אזוי, די שכינה הקדושה איז דא. די רבונו של עולם מיט דעם נאכט זאגט דער מדרש, בלילה ההוא נודע לשנת המלך אמר אלוקי של אמא זי עשי כאילו עושה עושה להם ניסים בלילה הזה. דער רבונו של עולם איז דא ער איז פארנומען יעצט צו מאכן ניסים. אלע אינגעלע, ער פארנומען צו מאכן ניסים. יעצט קוק אויפן ביצה זאגט ר' לייבל אייגער, די ביצה, ס'וועט זיצן א תרנגולת אויף דעם מחמם זיין און מארגן א אפרוח, און אז נישט, מארגן א טריקענע איי, יעצט הייב אן דעם סדר. יעצט הייב אן דעם סדר, יעצט ווענדט זיך עס נאר אין דיין קאך זאגט ער, אין דיין קאך, דער רבונו של עולם איז דא ער פארנומען מיט ניסים, ס'איז נישטא קיין טבע בכלל, ווייל תנא, די באקאנטע זוהר הקדוש תנא ההיא ליליא הוה נהיר כתקופת תמוז, אז ס'האט געשיינט די זון, נישטא קיין טבע, דער רבונו של עולם איז דא פארנומען מיט מאכן ניסים. דאס איז וואס מ'האט פריער נישט געוואוסט, ר' אלי' גוטמאך האט דארטן אריבערגעשיקט. און ממילא יעצט ווענדט זיך עס, יעצט קוק אריין אין ביצה, עס אנהייבן צו קאכן, עס פלאקערן. ער זאגט די זעלבע לשון דער דער קאזשניצער מגיד, ער זאגט בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, ער האט דעם לשון זיינע, כי יש סדר בכל אחד מישראל. יעדער איינער וואס ער גייט אריבער פון יעצט פאר סעמעס האט געזאגט ס'איז דא א סדר. ער זאגט ס'איז דא א סדר ביי יעדע זאך, ס'איז נישט א מייסטער סדר, נאר מ'מוז וויסן די אלע שוועריקייטן, מצרים, דער פארציילט אונז דארטן אלע צרות ביי די הגדה, ס'איז דא א סדר, כי יש סדר לכל אחד מארץ ישראל ובית כל חפץ, ס'איז דא א סדר. זאגט די קאזשניצער מגיד אבער כתבתי לעיל שיש אופן בתוך אופן להשתנות מזלו מרעה לטובה. ס'איז דא אבער אין דעם סדר קען ווערן אן אנדערע סדר, נשתנה מזלו לטובה, וזה נקרא יציאת מצרים, שיצאו מגבולו, מן המצרים, מצרים הייסט א סדר, ס'איז דא א סדר, יא, מצרים, אבער ס'איז דא א סדר אין דעם סדר יציאת מצרים גייסטו ארויס און ס'ווערט נשתנה מזלו לטובה. וזה נקרא יציאת מצרים, כי מצרים מלשון מצרים מגבולות שכבר כביכול האדם נמצא בתוך גבול ומחיצות שאינו יכול לחלץ מהם, צו ס'איז א מחלה, צו ס'איז געזונט, צו ס'איז געלט, צו ס'איז וואס ס'איז, צו ס'איז א שידוך, צו ס'איז קינדער. וזה ענין יציאת מצרים שיוצא מגבוליו ומשתנה מזלו לטוב, ס'ווערט דא נשתנה. ותחילת זה היה במצרים שהיה התחלה לכל הגאולות, ווי די קאזשניצער מגיד מסיים וכל ליל פסח נתגלה ויכולין לבטל כל גזירה רעה להפכה לטוב. יכולין לבטל כל גזירה רעה להפכה לטוב.